Si eres motero, seguro que necesitas este accesorio. El intercomunicador Midland será tu mejor opción para comunicarte durante tus rutas. Resistente al agua y con una batería de 8 horas de conversación. Desarrollado con tecnología Bluetooth 3.0. Gracias a su pequeño tamaño, se instala rápidamente y es fácil de configurar. Con una distancia de hasta 500 metros es compatible con intercoms de otras marcas. Su caja incluye un BT Mini de micrófono de hilo, un micrófono de brazo, un soporte bioadhesivo, un cable de carga USB tipo C, un kit de audio con altavoces estéreo y una funda de micrófono de espuma de repuesto.